Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan arubi, manipod kagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, nagayatak iti kastaunay, ngem nagtungpal iti awan mama ay na ti amin. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Ruby. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agyaman na kadagiti tulong mo, sweetheart. Sana balay. Duwalangin natawan, agturpusak to niti korsok. Ay na, kasladya kon maore day tagundaway, sweetheart. Mabiitan, sweetheart. Katsapay la ko tagan anos ka, ha? Basta para kan ka, awan ti saan kanyak. Aramidak, gaputa ay ayatin ka unay, Joey. No baybayan ka ngamin, nga ag-working student, mabaybayag, sakbaya makaturpos ka. Ay ayatan ka unay, sweetheart. No makaturposak lakit di, kat maadaanak to iti trabaho, ikalay sakan to. Kaano ngayam among tibagbagam akayan ayat mo, iha? Wen ngagpay so iha, nabayagan ngay bagbaga mayam amom, nga maging gayta, di mo pa inyam ammo. Busy ngamin, papa, mama. Madama pa'y laang agad adal. Kankas lamabain kada kayo. Ngambayan nyo, padasag to ayam ammo kada kayo. No talaga anasaya at tigandat na kan ka, awan ti rumba nga pagbainan na kada kami. Bayan nyo, papa. Ibagaktukan ko na dayta. Sige, ha. Pakaamuan nakto, no kaano tiyo umayo. Tapno makapagsagana. Agluto akto kadagiti paboritom ataraon. Uwan, mama. Alan, sweetheart. Panawan matngatan, tapno yam amo ka kadagiti dadakkel ko. Pilpilitan dak amang yam amukan ka. Kasla mabainak namin, sweetheart. No talaga kano anasaya at tigandat mo kanyak, saan ka nga agbain nga agpakita kadakwada? Sige man lanan. Saan ka di anaungat dagiti dadakkel mo? Nasingpad da nga agpadpada. Iso nga awan ti rumbang apagbutngam. Sige nga, Rod. Inton Sabado ti pangaldaw. Umayak iji balayo. Tapno sumardangan da papakan mamam. Kan tapno awan maibagbagada kanyak. Agyaman na, sweetheart. Tapinat gamot lang ti kalikagumak. Maragsakan kami amakamamukan ka, iho. Dabayag gaya man nga agayan ayat kayo iti anak mi. Ngamitalaang amayam-am muna ka. Busy ak ngamin akanayon iti pagadalan, sir. Madama akpay lang amin nga agad-adal. Kano nga ron ti plano yo apa nagkasariti anak mi? Apa man na makaturpusak, ma'am. Kan intun addan to trabaho. Ala, rugyan tayo yung timangan. Ang mga nulo mami, isang dagiti taraon. Uray di mo aklunen. Amok at ultulungam ni Joey iti panagadal na. Siyak tinagdisnodo at tumulong. Tapno daras malpas ti eskwela na. Namamok ni Joey ang may isang working student. Manipod na gayan ayat kami. Makita ka marigatan. Maasyanakan ko na. Iso akinunak, nga uray sumardangan nga agtrabaho. Tapno maipasnak na ti panagadal na. Siyak pala ang titumulong kan ko na. Kat, nagtulag kayo nga agkasar, apaman amakalpas iti panagadal na? Kasta nga agpaiso, mama? Sigurado ka nga ikasar na kanto? Apay kadi akas na ti bagbagayo, papa. Panagkita yu kadi kat maiturad na kaalilawan ni Joey? Panagkita kan kwa na kat nasingpat met. Ang amsan kalata na kasigurado. Guwapo kanubing tinobyo ngam itisika. Kasanon, numakam-am mo iti ubing kan napimpintas ngam itisika? Sapay la kumata sana mapasamak dayta, papa. Ay ayatak ni Joey. Diyak lakit ikabaulan ang mapukaw ko iti biyag ko.
Maimay-mayang ka manan. Kasla na unag ti pampanunutam. Adda ka di problema. Awan mo't, friend. Pampanunutak lang tinaibagan ni Papa Kanyag. Kasla nga minsan mo tin asumina dito yung panunot ko. Anya min dayta na ibaga ni Papam ay ha? Panagkunam nga dakat maiturod na kaloko ni Joey? Manipo din niyam amom Kanyak. Awan pa'y mat nakita ka madin ay naramid na kan ka. Kan oray si ka. Nakita mo't siguro ti kinasingpad na. Iso at tinulungan. Apay nga'y apagduado am ita. Apaman ang makalpas iti kurso na. Ikasarnak ka no. Ngam, amang ano adan tumasarakan na nga ubing ka na pimpintas ngam iti siyak. Kat iso ti ikalay sana. Nagawan kat nga utang nan anaimbag anakam no maaramid na dayta. Ngam kasano no maaramid na. Ay, agar-aramid ka lang iti sakit ti ulong. Saan man ngamin aday ta ti pampanunutam, tama nga no pumayso. Panagkita ka ni Joey, kat saan na maaramid dayta. Iso nga isardang mo na pampanunutan dayta, agsakit lang ti ulong. Itay payasaan ka amatagtagari sweetheart. Ada ka di problema? Nasakit la ti ulog. Nabanugak siguro. Ado nga minti inaramid ni iti office. No kasta, itulod ka lang arudan iti balayo, tapno makainana ka. Diyak pa'y kayat ti agawid. Kayat ka pa'y amakat katwa. Sigurado ka nga okay ka laeng? Ibagam laeng, no kayat mo ti aginana. Wen, di nakpakadanagan. Ada ko madamagat kan ka. Anya dayta, sweetheart. Saan naktunga nga isuka? Numakaam-am mo ka iti ubing ka napimpintas ngam iti siyak. Anya ka din dayta pampanunutam. Ita ka di pa'y, taumadanin ti panagturpos ko. Agdamdama kaklaang mat. Sungbatam ti salutsod ko. Saan kanto nga isukat, iti uray asino man, sweetheart? Agyaman ak no kasta. Jaklaki di kabaulan ang mapukaw ka iti biyak ko, Joey. Saan ko makumporme ti pampanunutam? Amang ano isupay kit din ti pagsaksakitan ti ulom. Okay. Agtalakakan ka. Kumusta ti date yung ka ni Joey? Okay lang, Mat. Nadama ko pa'y kankwana. Nga amangan no isukat nakto iti ubing. Kat, anya ti insungbat na. Di nanto ka no maarami dayta. Makitam? Siguro, agsardang kamatan amang pampanunot iti dayta abanag. Diyak mo, friend. Diyak may pasigurado. Diyak mo kan ka. Ngam no siyak ti si ka, agtalakaklatan iti boyfriend ko. Sa bagay, gwapo ngamin ti boyfriend mo. Iso siguro ang madanagan ka unay. Ngam napintas ka mat, nagagat ka pa'y. Awan to lakit iti masapulan na akaskan ka. Iso asaan ko mga agkam-kam mali amang isukatkan ka. Kaplawan ka iti panagturpos mo, sweetheart. Naragsakag para kan ka. Agyaman ak unay, sweetheart. Diyak magunod da ito'y abaligi, no saan agapukan ka. Sikat intad ti Diyos, ng anghel ko. Ije balay iti pagselebraran ta iti panagturpos mo. Namin, nagluto da mama. Agyaman ak manan sweetheart. Apaman na makapasak iti board exam. Agbiro kakton iti pagtrabahwak. Nasaya at unay. Ngala, agawit ang arudan. Itay pa'y amariknak tibisin ko. Swerte mo ti boyfriend mo, anya. Na minsan lang ang nag-exam iti board, pasadon adagos. Siyempre, linalaing na siguro, Iti kasta, agkalay sa kamin iti mabiit. Ay na, maragsakan at para kan ka, friend. Kamaudyanan na, maikasar kamutlaangan. Bakit kanton,
Ang mga numarigatan kanton nga aganak. Iso nga rod, akayat kung ti pa ikalay sa kani Joey. Amangan mat numabain ang mga wiskan ka nga agkasar kayo. Gaputawan pa'y trabaho na. One friend, amok akasta ti rason na. Kamaudyanan na, sweetheart. At dan trabaho ka. Nga, may destino ak iti adayo. Is nga ano santa pa lang ti agin na dayo. Kasta ka di. O sige. Ngam ka na yun nakaawagan ha. Kailo kan tulakik di. Wen, saan ka madanagan? Kaano nga ro ti iluluwas mo? Intun bigatan. Kat urayam ti isasangpat ko, ha? Ikarim asang patanak. Wen, ikari ka, sweetheart. I love you, sweetheart. I love you too, Joey. At damat ang trabaho ni Joey. Awan ka di pa'y dakdakamatan na kan ka. May papan iti panagkasarayo. Naitangaro ti pagsidaawak, papa. Tunggal umawag. Or-urayak adakamatan na ti may papan iti panagkasarmi. Ngamjak mauray nga ibagana. No di mo mauray. Sikan ati mang ibagai ka. Kayat ko ngamin nga agtawad kankwana amis mo. Nga awisan nak ang makikalay sa kankwana. Ang mga nusan mo ang mauray nga iso ti mang ibaga. Ang mga numabain day jay. Amu tayo met akarugrugi na pailang agtrabaho. Awan pa'y urnong na amang ikasarkan ka. Iso ang mabain lakit di. Siyempre, pampanunutin na ti gastusin nyo. Saan mat nga iso ti aggastos no kas pangarikan? Sige papa. Ibagak tulatan inton umawag. Uray siya kung ti umuna amang nyawis kan kwa na. May papan iti kalay sami. Madanaganak. Saan mo nga umawawag ni Joey? No siya ti umawag kan kwa na. Hindi nakmatsungsung-batan, mama. Ang mga nubi sila ang ititrabaho na iha. Urayam latan nga iso ti umawag. Kasla sa bali ti agparpark na kanyak, mama. Itala ang aramida ni Joey dayto eh. Makabulanan. Asan na kayo nawawagan, mama? Ay na iha, ikagsang itakasta. Saan mo pa imot nga amunoan niya ti talaga na pasamak? Mapanak iti balay na. Kasaritak ti ama na. Ang mga noadaan muna. Noan niya ti mapaspasamak ka ni Joey. Kayat mo ako yuganda ka, iha? Saanan, mama? Siyaklatan ti mapan. Ala, adakan ka. No di mo kayat ako yuganda ka. Ngam agan-anad ka, iha. Wan, mama. Ha? Ay, isi kamit gayang balasang ka. Nakaumay ka man. Ay, umunag ka Agyaman nagtata. Agtugaw ka. Agyaman nakmanan, tata. Anya ka di tigagaram. Agdamag ako may papat ka ni Joey, tata. Saan nga minan nga imaw-awak kanyak? Di na mo't-sungsung-batan ti awak ko. Madandanagan akan kwa na. Amuyo ka diti mapaspasamak kan kwa na? Ay, nasa-isaya at nudwa kayong agsarita. Uraya mau namalpas ng agdigaos. Simmang pa iti di na minsan. Simmang pat gayam? Ngam di naman laing pakamo kanyak. Tatang, asino ti kasarsarita yo? Umay ka. Ruby? Panawan kayo pa'y laeng tapno makapagsarita kayo anaimbag. Anya ka diti mapaspasamak kan ka, Joey? Saan kan nga umawawak kanyak? Saan mo matasungsung batan dagiti awak ko kan ka? Simmangpat kagaya man. Ngam di mo man laing pakpakaam mo kanyak. Darumbang amam. Kayat kang awagan. Taibagak ko ma. Ngamjak ang muno kasanok nga ibaga. Pakawanan nak, Ruby. Anya ti kayat mo asawan.
Ada ka di basol mo? Amo kas anak ang mapakawan. Ngamawanan maramidag. Ada na si kugak. Kat impang tadak dagiti lalaki akakabsat na. Ada kanudakas ang mapasamak kanyag. Nujak ikarlay sa tikabsat na. Saan da kanu akayat ang maibabain tikabsat na. Kasanuak nga rod itan. Anagururay kan ka iti manu atawan. Awatak latan akas to'y tigasat ko. Kasta ka ni. Sorry, Ruby. Saan ko ngayon gagara? Di nakarakupan niya! Saan mo ngayon gagara? Kasano ang maibagama saan mo ngayon gagara? Kat nakasikog ka. Saan na ka diyan napanunot iti inaramid mo na ita? Saan na ka napanunot na nagtultulong ka nagururay kan ka? Nabarta kag itinay di Rabi. Kadyak amutin nararamid ko. Rason mo la na ita. Imposible asaan mo ang nagayatan tinapasamag. Sige. Sapay ko mata naragsak ka itinay tanga inaramid mo. Sayang dagiti sakripisyo kan ka. Manuatawan ngayon ururay ka. Ulit ti agkid daw iti pamakawan mo, Ruby. No may papan iti nagastos mo iti panagadal ko. Saan ka madanagan? Uray inutak abayadan. Juan, mabalin mo abayadan dagiti binusbus mo ako artak. Ngam ka ba alam ka di abayadan ti sakit amarikrik na kita? Panagkunam ka di. Ano mabayadam dagiti binusbus mo ako artak? Kat mapukaw matan ti sakit amarikrik-nak. Pagawanan na kuma, Ruby. Uray pagbabawiak ti amin. Awanan maramidak. Pagawanan na kuma, Ruby. Aging ita, saan nakpailaang anakailiw-liwag, Mr. Longley. Damag ko asaan matlaan naragsak ti panagdan na da Joey kan ti asawa na. Ngem saan akon nga interesado, no anyaman ti mapasamak, iti panagdennada. Tuy pagayam mo, Ruby. Pagayam, Ruby, talaga na sakit da ito'y akapadasam. Ket sapay la kuma, tamakailiw-liwag kan iti kabiitan a panawen. Ket sapay la kuma, tamasarakam tumatlaang ti lalaki at talaga aparakan ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Ruby, manipod kagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.